Kua ni o kaya ni sa kila kece na ka kece. Kua ni o kaya ni o sa rauti au tiko ga qo. Kila na wekaqu, na gauna o sa na sogoti iko kina, sa oti vakadua na nomu kalougata. Baleta ni o sa sogota na yalomu, ko sa sega ni via rogoca na sala e via vosa tiko vei iko na Kalou. Au nuitaka na wekaqu na loma ni macawa oqo, na vica na siga na loma ni macawa tu mai, ni ko na dolavi iko tiko ga, veitalia na dredre o sotava, se o marau tiko se rarawa, se mani vakacava na draki ni bula o tiko kina na wekaqu, yalovinaka, au vakamamasu, au duguca na yalomu mo dolavi iko tiko ga ena mata ni noda Kalou. Kila dua na leqa levu ena gauna oqo, ni sa mate sobu na yalo, yalo ni veiqaravi sa malumu sobu. Qo na leqa e laurai ena gauna vou oqo. Sa mate sobu na ka kece ga. A malumu sobu na yalo ni veiqaravi, noda qarava na vanua, noda qarava na ka raraba, noda qarava noda vuvale, noda qarava na lotu ni Kalou. Sa malumu sobu. Sa oti mai na kena yalo. Kila na wekaqu ni sa mate na kena yalo, sa sega na keda yaga na vuravura oqo. Ke sa mate na kena yalo, sa na oti na kemu yaga. Ka kece e tu na kena yalo. Ke sa tiko ga na kena yalo, sega ni dua na ka e dredre. Ke sa mate sobu na kena yalo na wekaqu, kila na lako yani na veiraisi mai Bua, o na raici ira na vakarere ni veiraisi. Era na duri tu i kea me vaka e dua na matakau. Ena vaya na noda bula ni sa oti na keda yaga e vuravura. Sa dua noda masu. Turaga, vinaka vakalevu ni sa dau tiko na vanua ni sa dau vakasaqarai kina. Ni dau sauma tale ga na nodra vakabauta na tamata era vakasaqarai kemuni dodonu. Na vanua e soqoni kina le rua se le tolu ni sa tiko kina na Kalou. Turaga Jisu, vinaka vakalevu ni ko ni sa na bauta tiko na ituvatuva ena loma ni tabacakacaka. Vinaka vakalevu sara Turaga ni ko ni na vosa tiko, ni vakavakadewa tiko, ni dusi sala tiko ena vanua. Dusi sala tiko vei keimami na nomuni tamata. Keimami na kawa ni tamata ni veiyalayalati. Keimami vakavinavinaka ni rawa vei kemuni ni ko na sega ni galuvi keimami, ni ko ni na vosa tiko ga ka vosa tiko vakarawarawa. Vinaka vakalevu ni na rawarawa ni keimami rogoci kemuni ena veiciqomi ni Yalomuni sau na Kalou na Yalo Tabu. Na yalo yawa mo ni vakavolekata mai. Sauma tiko na yalo ni dau vakatataro. Kau laivi na bula ni dau vakatitiqa. Na lomalomarua Jisu. Me ra vakabauta na tamata ni Jisu ga na sala. Koya na vu ni dina kei na vu ni bula. Keimami masu ena vakararavi Turaga na vakavinavinaka. Ni ko ni na sereka na ka kece ga vesuki ka vakamarautaki ira na luvemuni ena marau vakayalo. Me suka i ke Turaga, me ra suka na vakacegu. Oti na macawa oqo me ra lesu ena marau kei na vakavinavinaka ni sa vakamarautaki ira tiko na Kalou. Ena yaca i Jisu na Luvemuni lomani, neimami sorodonu, neimami Turaga ka iVakabula. Marau tiko na yalo keitou na yakavi nikua. Viavia dua na gauna balavu da qai veirai tale. Vakavinavinakataka ni soli tiko na bula. Lako mada ga mai na yakavi oqo, kaya Turaga, vinaka vakalevu na bula. Keimami sa veirai tiko oqo e matamuni. Na vakavinavinaka ni ra bulabula vinaka tale ga o ira na noda isema ni matavuvale. Loma ni nodatou tabacakacaka era sega ni tiko rawa na bogi nikua. Ka da masulaki ira tiko ni rawa ni ra na yaco mai ena loma ni vica na siga sa tu e matada. Na gauna oqo na tabacakacaka ni veiliutaki sa tayana tiko oqo na noda veiyasai Viti. Au sasaga tiko ga mai meu rawa ni bau tiko rawa na bogi nikua. Kila dua na itovo ni bula vakatamata. E ya na noda bula ni vunivuni. Qo e dua na tovo ni bula vakatamata. E tovo ni bula, noda ivakarau tu ni bula qo, makawa. Sa yabaki drau vakacaca na cabe ni lotu, e sega ni yali na bula ni vunivuni. Qai rairai ca ni da via vuni tu ena loma ni rarama. E sa rairai ca sara ga. O rairai levu qai rairai mata levu qai o sakasaka. Ni o vuni tu vaqo qai o sa laurai levu tu yani. Veitalia ni butobuto tiko na bogi qo. Ena mata ni Kalou sa siga levu tutu tu ga vua. Sa rarama tu vua na Kalou na ka kece ga. Se vakacava? Sega ni dua na ka e butobuto vua. Kaya tiko na nona vosa. O yau na rarama kei vuravura. Ko ira era sa lako mai vei au, era na sega ni lako tale ena butobuto. Sa tu ga vei ira na rarama ni bula. Macawa oqo na macawa ni nomu vakaraitaki iko mai, vakavuderi iko mai. Na gauna oqo mo, na loma ni macawa oqo na nodatou tabacakacaka. Na gauna oqo mo sa biu tale mai nomu ivunivuni, lako yani ki na rarama. Kaya na nodratou vosavosa mai Lau, ni o vuni tiko, vuni tiko, dua na siga o na pono. Mo vuni tiko mo yaco i vei? O vunitaka tiko na ka tiko oqori me yaco i vei? Qo na macawa me vakavuderi cake na ka e vunitaki tu e lomada. O na rogoca na veitalanoa, na lesoni eda rogoca tiko. Na veitalanoa ni dua na tai e tiko kina o ratou na butobuto, dua na tai o Jisu e tiko na tai ni rarama. Ratou qai veivosaki ka veimulamula tiko. Rogoca na veitalanoa lako tiko ya, veitalanoa sara tiko ga ni lecai ka. Ratou tiko mai ena dua na vanua butobuto, tiko mai o Jisu ena dua na vanua rarama. Kaya o Jisu, raica, o yau kilai kemudou tiko vakavinaka. O yau, au tiko ena vanua rarama, o kemudou dou tiko na vanua buto. Au kila na ka au cakava tiko. Kemudou dou sega tiko ni kila na ka au dau cakava tiko. O yau na Kalou dikeva na ivi, na sui, na uto, na dra. E sega ni dua na ka e vunitaki vei au. Kemudou dou vunitaki kemudou tiko ga. Kemudou na ibulubulu boro vulavula. Vulavula tu ga i sau, sui vuca tu i loma. E dua tiko na ka, kemudou na wekaqu, e dau kune tiko vei keda na tamata na bula dina ni vunivuni. Vaka e dredre me kasere mai, me sereki vakadua na tamata. Vaka e tamata e sega ni dolavi koya taucoko vua na Kalou. Vaka e tu ga na iwase ni bula me solia vua na Kalou, dua na iwase levu ni bula me tu ga vua. Eda dau vunivunitaki keda matua. Sa qai vakarau tu ni noda bula meda qai vakalomavinakataki keda tiko e matadra ga na tamata. Veika ga e raici ga vakatamata, me ra raici iko mai na tamata ni o tamata vinaka. Da qai tarogi iko ni vaka, vakacava? Set tiko, set tiko. Set mai vei, dua na veiqani tava vinaka tiko vei iko. Vaisulu tiko meda matau. Rairai vinaka tiko ga i sau. Dua tani i tuba, dua tani i loma. Qai saga tiko na Turaga o Jisu me cavuta laivi mai na cogadrogadro ya. Koya e tiko oya ni vei iratou na lawalawa eratou vosa tiko mai ya. Macawa oqo na wekaqu, ena sasala yani na liga ni Kalou me tara na mate ni bo. Sa vutua cegu tiko oqori, sa gadreva tiko me sa kasavura mai. Tiko vamalua na culo na sele. Levu na ka eda via cakava. Levu na ka e via cakava na Kalou. Sa rui levu ga na noda vakalomavinakataka tiko na tamata. Qo dua na leqa levu tu qo e Viti. Levu tiko ga noda vakalomavinakataka tiko na tamata. E lailai noda vakalomavinakataka na noda Kalou. Sega ni rawa ni vaka tiko ga ya na wekaqu. Sega ni rawa ni vaka tiko ga ya na noda bula. Cakava rawa e dua na ka ena loma ni macawa oqo. Kaya o Jisu, na sega ni rawa. Sega ni rawa ni dou na cilavi na nomudou vakasama. Sega ni rawa ni dou na toboka na ka au via tukuna vei kemudou. Baleta ni oni sa dau vakadonui kemudou ga vakataki kemudou. Dou vinakata ga me yaco tiko ga na lomamudou. O na wilika tiko na lesoni ena bogi daidai na wekaqu. E kaya tiko na Turaga o Jisu, ni sa laki tinia tiko na nona vosa, me qai kaya o koya, me yacova na gauna, me yacova na gauna dou na qai raica kina na ka dina, na ka dina ya ena qai sereki kemudou. Na gauna qo dou na sega ni, dou se bera tiko ni dou raica. Na dina e tiko mai liu. Ke dou via kila na ka dina, na ka dina e sega ni tiko mai muri. Na ka dina na wekaqu e tiko mai liu e matamu. Na ilakolako e dau toso tiko kina qo. Vakarau mai cava tiko na imatai ni yabaki ni vakacabe rarama. Se bera tiko na tiko raica tiko na ka dina. Se bera. Kaya o Jisu, me yacova sara na gauna dou na raica kina na ka dina, na ka dina ya ena qai sereki iko. Yalovinaka na wekaqu, vosota tiko na nomu ilakolako. Vosota tiko, vosota, vosota vakalailai. Ena qaqa ga na dina, ena qaqa ga na vinaka, ena qaqa ga na rarama, ena qaqa ga na savasava ena veigauna kece ga. Nikua na vuravura sa moici tiko na dina me sa lasu. Na lasu me sa dina. Nikua ni duri tu vaqo na dina, qai viviraki tu e tolona na lasu lelevu. Na tamani lasu vavaitamera, me viviraka tu na dina. Na wekaqu, na dina ena sereka ga na dina. Sa kila na dina. O kila na ibalebale ni vosa oqo na dina. Na dina na kena ibalebale oqo. Na nona tucake vakadodonu e dua na turaga se marama, dua na cauravou se goneyalewa, nona tucake vakadodonu ka sega ni bala ena imawi se na imatau, se rai tale ki muri. Na dina, nona tucake vakadodonu e dua na tamata, a sa lako vakadodonu ki liu me kunea na ka e vakasaqara. Nodatou tabacakacaka, tou gadreva tiko na dina. Tou gadreva tiko me cabe mai, me tou na raica na ka dina. Kaya o Jisu, me yacova na gauna dou na raica kina na ka dina, na ka dina ya ena qai sereki kemudou. Ni da vunivuni vakalevu, e a vakaraitaki tiko ga ni se vesuki tiko ga na bula. Se sega ni tasere vakavinaka na bula. Vaka e dredre vei keda meda luaraka yani, me rawa ni da sova yani na ka e tu e lomada na noda bula na tamata. Me rawa ni da lako tiko na tamata ena savasava ena veigauna taucoko. Mataka lailai nikua au cakava tiko noqu quiet time. Au qai raica tiko na nona sa lako mai ko Joni qai tukuna tiko vei kana marama ka rau lasa vata kei Eroti na kovana, me qai tukuna tiko vei koya, raica, e cala na ka o cakava. E cala na ka o cakava ni ko lasa vata kei dua na tagane vakawati, tagane vakamau. Ka vaqo na yalewa oqo, e sega. E sega ni dua na ka e yaco. Keirau sega ni lasa. Kaya o Joni, o iko sa cala oti. O sa cala oti. Kila na wekaqu, na ivalavala ca ena sega ni logologo vinaka kina ni da via vavana noda bula. Mo via qovia. Ko sega ni kila na wekaqu ni dua na siga ena kacabote mai. Kua ni susuga na ca e lomamu. O na mocemoce vakaca. O na sosa nomu bula. O na veivukiyaki baleta na cava? O iko sega ni ko sereki iko vakaoti. Ko vunitaka tiko ga na ca e lomamu. Ko na sega ni marautaka na wekaqu ni cabe mai e dua na siga vou, baleta ni sinai tu e lomu na veika kece ga e ca. A kila na rarama tiko qo. Qo dou solia tiko vei kemudou, veigauna kece dou curu mai, savasava na savasava. Na rarama na Kalou. Kua ni lako mai na yalomu ca, na yalomu butobuto. O na mai laurai i ke. Kua ni vaqitora tiko na rarama mo kila. Ke o sa malumalumu, tu cake, toso i liu. Kaya e dua na ira kai Japani nodra ibola ya, ke o sa bale vakavitu, tu cake vakawalu. Dua tani tiko na sulu dadara, dua tani tiko e loma. Kaya o Jisu, me yacova na gauna, ke vaka tiko qori nomudou bula, me yacova na gauna, noqu masu, me yacova na gauna o na qai raica kina iko na ka dina. O na qai galu ga vakataki iko ni o sa raica na ka dina e vuravura. Na cava na ka dina? Sega ni dua na dina e tu vei iko mo kila. Sega ni dua na bula e tu vei iko mo kila. Sega ni dua na kaukauwa lailai e tu vei iko. Ni da bula voli ga kemuni na wekaqu, na nona loloma savu na Kalou. Noda bula na tamata, kune ga vaqo dua na ivalavala ca, buluta yani. Kune ga vaqo dua na malumalumu, buluta yani. Dua na siga ena vude mai. Dua na siga ena laurai mai. Dua na siga ena kacabote mai vaka na dua na dainamati bulu. Qo via buluta yani sa matua na ivalavala ca, ena vakayacora ga na lomana vakataki koya. Isa na wekaqu. Ni vatu ya na bula ni tamata. Qai kaya o Paula, isa tamata vakaloloma ko i au Turaga. O cei na sereki au mai na ivesu ni mate oqo? Eda tamata vakaloloma, turaga kei na marama. Dodonu na loma ni macawa oqo meda lialiaci. Vakaevei na loma ni vica na vula sa oti? Vakarau mai cava e dua na yabaki? Vakaevei na ivakarau ni yalomu ena loma ni yabaki? Se qai oti ga oqo na macawa ni sevu. Sevutaki tale. Dodonu me buki tale i ke e dua na veiwekani vou vata kei na Kalou. Viria vou tale e dua na kawakawa vou. Sevutaki iko tale. Sevutaka na ka o taukena. Sevutaka nomu masu mai tagi vua nomu Kalou. Sevutaka na gusumu me vakavinavinakataki kina na nomu Kalou. Sobu na wekaqu, na vula vou sa mai oti, na vica na siga sa oti. Eda sa yacova tale tiko oqo e dua na vula vou na wekaqu. Tamata me lialiaci tiko. Qo na gauna ni lialiaci na noda tabacakacaka. Qo na gauna ni noda veivutunitaka eso na ka. Qo na gauna na wekaqu me rawa ni da dikevi keda ka da cakitaka na veika kece eda kila ni tu dina na malumalumu ya dodonu mo vakatosei iko kina. Eda gadreva vakalevu na wekaqu ni sa vatu ya na noda bula. Ena sega ni rawa ni dua na tamata ena vakabulai koya vakataki koya. Baleta na veivakabulai nona cakacaka duadua ga na Kalou. Nona cakacaka na Kalou me vakabula na tamata. Nona cakacaka na noda Kalou me sereka na tamata mai na ka kece e vesuki kina. O iko sega ni rawa ni o veisautaki iko, sega ni rawa. Sega ni rawa ni o vakavinakataki iko, sega ni rawa. You need Christ in your life. O iko gadrevi Karisito nomu bula. Baleta o koya na veisautaka na bula ni tamata. Tu vei koya na kaukauwa, turaga kei na marama. Bogi daidai, au nuitaka na wekaqu ni na rawa ni na veivakabulai tiko ga na Kalou. Kila ni ko dolavi iko tiko ga vua na Kalou, ena cegu, ena sega ni cegu na vakavui iko yarayara na noda ilakolako. Mo rawa ni ko maroroya tiko na veiyalayalati eda sa veiyalayalati oti kina. Bogi daidai na wekaqu, gadreva na Kalou mo vakabulai. Gadreva na Kalou na bogi nikua mo vakabulai. Mo vakabulai ena ivesu eda vesuki kina ena loma ni mai waqa na cina me yacova mai daidai. Gadreva na Kalou na veivakavoui nomu bula na bogi nikua. Tu kece vei keda na malumalumu. Sega ni dua e cakitaka rawa na tikina ya. Mai tukuna ga vua, Turaga, au tamata malumalumu. Au sa vakacalakataka e levu na ka. Au gadreva na Kalou mo ni vakavoui au tale. Na veivakabulai ni Kalou. Na Kalou e dua na nona cakacaka. Ni sa dua sa veivutunitaka na nona bula. Ni dua sa dolavi koya vakaoti sara me qaravi koya na Kalou. Me tu i nona bula o Jisu. E dau cabe mai na bula ni veivakadonui. Ni oti ga na veivakabulai ni Kalou, me kaya vaqo, io na luvequ, au sa vosoti iko. Oti ga ya, sa cabe mai na veivakadonui. Na veivakadonui e nona cakacaka ga na Kalou na wekaqu. Iko sega ni vakadonui iko. Eda dau vakadonui na tamata ena noda vakabauta e lomada ni sa mate na Karisito ena vuku ni noqu ivalavala ca. Dau nona cakacaka na Kalou me vakadonui keda, vakadonui keda na nona tamata. Vakadonui iko ni ko sa vakatusai iko oti, ni ko sa vakabauta, qo ga na sala au na vakabulai kina. Kila na kauveilatai ko tu vei au, kauveilatai ya, e vica na ka e tukuna tiko vei au. Dua, au sa tamata ivalavala ca. Rua, sa lomani au na Kalou. Tolu, oqo ga na sala au na lomani kina. There is no other way. Roma 5:1 kei na 5. Ni sa i Jisu na sala ni noda vakadonui keda. Eda na vakadonui mai vua na Kalou. Na Kalou ena vakadonui iko. Ka sega ni ko vakadonui iko tiko ga vakataki iko. Kila na wekamu ni sa dau oti mai na veivakadonui, qai dau tarava mai na bula ni veivinakati. Drau sa na veivinakati vata kei na Kalou. Sa na mai wekamu tawamudu na Kalou. Sa sega tale e dua na kaukauwa mo veilewai iko tale vakataki iko. Dua na veivinakati ya na wekaqu, ni drau sa vakamau vata kei na nomu Kalou. Dua na mataqali veivinakati kaukauwa. Na nomu sa lomana na nomu Kalou ena veigauna kece. Ni sa dau oti na bula ni veivinakati, sa qai dau tarava mai na bula ni veivakasavasavataki. Dodonu na cakacaka na Kalou na wekaqu me vakasavasavataka na bula ni tamata. Veivakasavasavataki sega ni nona itavi na tamata. E nona itavi na Kalou me vakasavasavataka na bula ni tamata. Ni ratou sa veitalanoa tiko na Turaga vata kei iratou na matalawalawa oqo, sa qai kaya tiko o Jisu, e sega ni o kemudou dina dou vosa tiko mai qori. Sega ni o kemudou dina. Dua na mataqali yalo dou vesuki tiko na kemudou. Sega ni o iko dina qori. Kila na gauna dau kaukauwa kina na veivosaki mai vale, me sa buebue mai, me dua sa vosavosa mai, me cudru mai, mo qai tukuna vua, o iko dina qori e sega. E? Loma ni macawa oqo, qo e taroga tiko na wekamu tiko qori e yasamu, o iko dina dabe tiko qori se sega? Macawa oqo, bogi daidai na wekaqu, lako mai ena savasava. Saga na bula savasava. Saga na bula ni yalo savasava. Sa kalougata na tamata yalo savasava ni ra na raica na Kalou. O cei na cabe cake na siga? Koya ga sa liga savasava ka yalo savasava. Au tukuna tale, na yalo savasava oqo na level sara ni tamata vakabauta i cake na wekaqu. Level sara ni tamata vakabauta i cake. Ko ni soli bula ga vaqo sa full stop, sega. Ni ko sa soli bula vua na Kalou, toso tiko, toso tiko, toso tiko. Me da yacova sara na bula ni yalo savasava. Ya na level sara ni tamata lotu. Ya, i cake sara me da yacova na bula ni yalo savasava. Ni dua sa yacova na bula ni yalo savasava, ya o vuravura sa druka vua. Sa druka vuravura vei koya. Veitalia na cagi tokavuki, veitalia na veisau ni draki, veitalia na kamikamica ni vuravura oqo, ena sega ni yavalata dua na vuti ni yagona. Baleta na cava? Sa vakararavi vakatabakidua vua na Kalou ko koya. Ratou veitacini kece oqo. Ratou veitacini taucoko oqo. Na bula ni yalo savasava, na vakararavi dina sara vua na Kalou, na lotu vakayalo, lotu vakaidina. O ratou ya ratou veitacini kece. Kua ni mai lotu wale tiko ga. Mo lotu, mo lotu, mo rawata na bula ni yalo savasava. Kila ni sa tiko na bula ni yalo savasava na wekaqu. O iko, na Kalou na vakamarautaki iko tiko na veisiga. Kalou na vakamarautaki iko tiko. Ena solia tiko vei iko na Kalou na yalo reki. Ena reki tiko na yalomu. Ena uqe tiko na yalomu. Baleta o iko ya, sega ni iko ya, na Kalou ya, na nona cakacaka tiko na Kalou ya. Levu na veiwatini tiko oqo sa so na leqa tiko oqo se sega tiko ga ni wili rawa. Se tiko ga na veigaluvi, na veiroboti, noda bula vakaveiwekani. Lotu vakavinaka na wekaqu, lotu vakavinaka. Me da rawata na bula ni yalo savasava. Kila ka rairai ca ni da sa lako tiko na rarama. Ka rairai ca ya. Me da qai maroroya tu noda bula na veika makawa. Ka rairai ca ya. Au dau tukuna vakalevu, kua ni baqetaka e lomamu me vanua ni maroroi makawa. Kua. Kua ni baqetaka e lomamu me vanua ni museum. Kua. A rota ga mai Suva. A na vanua ni maroroi makawa. Kua ni baqetaka e lomamu me vanua ni maroroi makawa. A ra ka sa bulagi, talaca yani, talaca yani. Sega na nona tikina e keri. Namaka na ka e gadreva na Kalou me vakatawana e lomamu. Mo rawa ni marautaka kina nomu lakolako na veisiga. Kila na Kalou dau solia vei keda ka vou, ka vou. E? Maumau na vakavulici na tamata sa sinai tu mai na tavaya. Maumau. Maumau sara na vakavulici na tamata sa sinai tu mai na tavaya. Sinai tu na ka veilecayaki, waste time. Bogi nikua sova laivi. Sova taucoko, waraka na ka vovou. Vinakata na Kalou me biuta e lomamu. Kalou e dau vakavoutaka na ka kece ga. Ka vou, ka vou na wekaqu, ka vou. Tevoro dau kauta mai na ka makawa, ka makawa. Ka makawa, ka makawa, yalo makawa. Dabe tu ga e keri, sega ni via toso. O na bera. O na yali. O na guilecavi. O ratou ya ratou veitacini, bera, yali, guilecavi. Ni o sa guilecavi, o sa na biu tu, keimami sa lako ga i liu. Qo sa sagataki iko yani. Ke o qai via muri yani, vinaka, kevaka e sega, au sa lomani vei iko. Macawa oqo na wekaqu, na macawa. Kua ni vunitaka tiko e dua na ka. Kua ni vakamatautaki iko na bula ni dau vunitaka na ka kece e yaloda, lomada. Dau rairai levu. Dau laurai mai na ka e tu e lomada mai matada. Na yaloka ni matada. Ni leqa tiko e loma. Dau tiko o ratou na bunigone mai na koro, mataka lada vaqo, o ratou dau vawaqa bawara. Curu i vale ya, curu i vale ya. E yadra rai vaqu. Yadra, isa, yadra. A dede. Kila na matamu. Na gusumu e vinaka, na matamu vaka na mata ni manivusi. Kua ni vaya o keda, kua ni vaya. Lakolako ni rarama oqo, savasava, meda lako na savasava. Lako na savasava. Na moce vaqo, iko na moce na vakacegu. E? O na moce na marau. Ni sa savasava na ka taucoko. Turaga, au sa vakarau moce. Au gadreva meu moce na savasava. Ke qai dua na ka qai yaco vei au na bogi nikua, au sa savasava oti. Me savasava tiko noqu bula vua na wekaqu ya. Savasava tiko na yaloqu mai vua na Kalou. Ka kece me savasava, savasava. Au nuitaka na wekaqu na macawa oqo. Masulaka meda rawata na bula ni yalo savasava. Tamata lotu vinaka, yau levu na lotu kei na loma vinaka. Yalo savasava na wekaqu, yalo savasava. Da veilomani vakalevu ena veilomani veitacini. Rairai vinaka na noda ilakolako. Rairai vinaka. Sulu vulavula sa qai koya ya. Ni ko dara tiko na vulavula, kua ni vulavula ga e sau qai loaloa tiko i loma. Veisautaka, veisautaka, veisautaka. Eda na vuli tiko ga na noda ilakolako na wekaqu. Kua ni tu vakadua, lako tiko e liu, lako tiko e liu. Ena qai rarama tiko mai na vunilagi vei iko. Mo na tukuna tiko vei iko na Yalo Tabu ni Kalou na ka mo na vakayacora. 184 ni sere. Ni o na veisureti na bogi ni siga edaidai. Ka vou, ka totoka. Dau veivakavoui na Kalou na wekaqu. Kevaka na sega, ena bibi mai na noda gavokavoka. Ni sa veitataqa mai domomu na veivatu lelevu. Ni o sa vakila ni sa vosa oti vei iko o Jisu. Veisau, veisau. Veisau na wekaqu, veisau. Veisautaka e levu na ka. Na Kalou na veisautaki keda. Dolava na yalomu vua na Kalou. Na Kalou na veisautaki keda. Kila dua na ka levu na wekaqu, dua na ivalavala ca levu. Ni o sa kila tu na ka dina, o qai vakaleleca tiko ga. Au nuitaka turaga na marama, cauravou, na goneyalewa, da lako vata na noda ilakolako oqo. Kua ni dua e vakalutulutu, da mai toso vata na noda ilakolako vua na Kalou. Me yacova na gauna dou na raica kina na ka dina. Ia na ka dina ya ena qai sereki iko.